Ngasigi topic asina Eikhoi Amasung Malemgi Akoibagi Phibam. Onthokna sakreda mi pumnamak siba tare asumna saramba lam nateko. Karino nong di ichu sukhidana ising chawre harisibo. Narai bakthi he icha sana khoi maitaigi pengba nga hai nga ton ka haidu mahau tangba fangdredo. Aikhoina angang oiringaida ithak thongba singna toina hainaba wahaini. Haidi huzik mamangda ina pankriba wahi khara adu thaina akhoina angang oirikan sida pan ahalaman gaina sizinaramba wahaini sinebako. Ngasi amuk Eikhoi icha sing inaw singda hairere Eikhoi miyoibana pambi sa amasung microbe singa loinana malemgi akoibagi phibamda leiriba thawai pandaba posak singa amana amagi mapan tangnaduna leminari. Malemda leminariba ahingba pot singa thawai pandaba pot singa thadoknaba yadraba mahosagi oiba mari amalei. Mari asi mahosagi oiba pathap amana ngaktuna thammi. Pathap adubu Eikhoina akoibagi kanglon haina khangnei. Maram ama natraga amana pathap asida akaiba hek pirubada malemgi akoibagi phibamda ahongba kaya thuglai. Ising nungsit nongju nungsagi phibamda ahongba kaya lai. Amasung maning makha tamlai. Ahongba kaya asina thawai panba pot kayada hingba ngamdaduna mutki. Asigumba ahongba kaya asidagini Eikhoina mathakta pankhiba wahising asi tholakhiba. Malemgi akoibagi khalbu ahongba piriba mahosagi pathap asi Eikhoina matam chana kaidanaba hotnahaudrabadi thawai panba potsingi masaigon oiriba malem asi nongma natraga nongma lekangla oirakloi haningai leite. Akiba asina maram oiduna akhang ahei kayana ngasidi ahongba sing asi garidagi oiraklibano haibadu lepa leitana thizilli. Mangtharakliba kaitharakliba amasung pamdaba mongda honglakliba sing asi thinghaudaba yade. Akoibagi phibam kandaba yade haibasi thizilliba pumnamaki amatangairaba firepni. Mahosagi oiba pathapta ahongba lakhalliba maram singi manungda khwaidagi maru oiba maram amadi mising hengalakpa asini. Malemgi pak chawbadi lengdana lei mahosagi pothokti hengatlakte. Mishingna ichawgumna lepa leitana hengalai. Hengatlakliba miyam asigi lefam pinanaba umangsing kokthokpa tarai. Jinjaki damak chathok hengatnaba khusemgi har sizinnarai pothok sang kaya sinsang kaya lingkhatlai. Mahosagi oiba pothok kaya sizinnathoi hena nungainingbadagi science amasung technology gi pothok kaya ka hena sizinnathoi. Pumnamak asina punsillaga malemgi akoibagi khalda oheningdaba ahongba kaya oirai. Karina karida ahongba ohelakpage haibadu khanaduna yengsi. Umang koktokpa na kay ahongba akaiba pibage haibadu yengsi. Ing 1990 da malemgi pothok na pikiba paudam amagi matung inna chahi khudingi umanggi saruk asi chaurakna million hectare 61 malemdagi mangki hai. Asumna umang koktokpagi chang asi leptana chathaba tarabadi nongma natraga nongma malemda umang leraktaba yai. Umang koktokpa asina malemgi mafam kharada tamthiraba ichaw amasung ikang thokhalli. Thawai panba pot kayagi khongul muthatli leibak lehau chenthaki maru aina iphuta amasung leinungkonda ising likna phangi. Aduta natana ising nungsitki khongchetasu ahongba purai. Sigi umang koktokpadagi ising ichaw lakpa adagi lekang thopa haise asengki di umangda upambi mayam thaidana. Upambi singdugi marase sisina nong churpa kanda makhoina ising singje supsanba adagi lebak singse man phajalleba magi mara singsina adubu umang kokthokpadagi pambi sing leitata di marado leitrabane ising supsanaba lebak singse phajannaba singdu leitrabanina ising nong churakanda ising chautholakpa adagi lebak singdo grong ningai rakta di loina ma chentharedana adugi ni ko sise pambi si yamna important oiba duna. Mathangdana bigyan amasung technology gi pothok sizinaba. Eikhoina ngasi hingliba matam asibu bigyan amasung technology gi matam haina hainai. Bigyan amasung technology gi pothok sizinabana laina amasung nungaina hingbada mateng yamna pangi adubu masigi phattaba kaya su lei.
Hawa gari, Malemgi, Jahaz, Rail gari, Science amasung Technology-na miyoibada piba khudol ngaktani. Khudolsing asina pak chawraba malem asi naksinnahalli, matam manghande amasung panggal wahande. Haidi lam arapada leba misingdo hojiti mobile phone tholakpadagidi akhoi pausing phaunaba ngame, adagidi gari kayka makal aeroplane dagi kaidai tholabana lapna lena tarjung haktangda adum sat launa adum pairaga thengnaba ngamedana. Aduna malem se chawjo taragasu naksannahalle sinema haije. Adubu makhoidagi tholakpa maikhu amasung amotpana ising nusit senghandabadadi mateng pangli. Miyoibana yumthong khudingda sizinaba bigyan amasung technology gi pothok kaya amasu leiri. Makhoising adugi manungda pot amabu apahamba mawongda inghannaba amasung linanaba sizinariba refrigerator su amani. Linanaba di kuina thamba yanaba khoina fridge taga hapchanbadu adoniko. Pot asi sabada chlorofluorocarbon haina khangnaba khusenggi compound ama sizinai. Compound asina acha athak mana masingna chingba pot singbu inghanba amasung matam kuina tekna thambada mateng pangi. Compound asina miyoiba amasung thawai panba pot singda hakthengna nadi khak amang ata thokhande. Adubu compound asina refrigerator dagi mapan thoklaklaba matamdadi nungshit kuyomda tinkhiduna stratosphere yauna paikhatli. Stratosphere haise akoigi prithvi se nungshiki kuyom mayam amana kupsalleba. Adugi ahanba kuyomdo adudo stratosphere haraga khangneiba. Amasung malemdagi kilometer 15 dagi 50 fawbagi marakta malembu kupsinduna leiriba ozone gi leirolda amang ata thokhalli. Leirol asina numittagi tholapa thawai panbasingda amang ata thohanba ngamba ultraviolet radiation malemda yahondana ngakthoi. Amuk ozone gi layer han amasung leiba sigi ozone gi layer sina akoigi numittagi tholaiba mangan sida ultraviolet radiation haina akoigi miyoibada asok apan pigadaba rays ama tholaiba sigi rays se ozone layer sina filter tawdoineba ngakthoktoineba duga akhoi isada su oloidoineba ko. Adubu compound asina leirol aduda yaukhibadagi haidi ngasaigi chlorofluorocarbon do refrigerator de thadora hojiki compound se ozone da yauraba matungda di ko mafam kharada pathahanduna ozone gi layer se pathahankreba mana yaubadagi amasung hohanduna malemgi akoibagi phibamda ahongba pirare amasung chumna ahongba pibata natana makhal kayagi laina unsagi cancer mit sokpana chingba thokhalli amasung mahai marongi chathoksu hantahalli. Mathangdana pothoksang amasung sinsang. Miyoibada chawna singnarakliba atopa ahongba amana nungshit kuyomda carbon dioxide hengatlakpa asini. Gas makal asi nungshit kuyomgi machal amani. Adubu masal asi nungshit kuyomda yafam thokpadagi hena yaurabadi maisa hena chupsinduna malemgi mahausagi oiba phibam asi hena sagathalli. Asigumba thawong asibu greenhouse effect haina khangnei. Nungshit kuyomda carbon dioxide hengathanbagi maru oiba maram amadi pothoksang amasung sinsang chalaibada fossil fuel ka hena sizinabadagini. Pothoksang amasung lau singubagi thabakta sizinaba machaksingdagisu greenhouse effect thokhanbada mateng pangba chlorofluorocarbon, methane, nitrous oxide na chingba gasing pithoklai. Greenhouse effect na malemgi ising nungshit amasung nongju nungsada ahongba pi pambising chawdam thinhalli thawai panba kaya hingba ngamhande laina pokhanba ngamba tilkang amasung mahit kaya nauna pokhalli. Carbon dioxide se akoina phatte habadi natteba adubu magi yawbam thokpa changdagi hengatlakanda mana akoigi asaba se maji chupsanba ngammeba carbon dioxide se aduna mana ayam leitargadi hena maisada chupsalakta de akoi prithvi gi temperature se yamna hengalaaga yamna sagalakpado adu phatte habaneba chang amada lebadi phaiba changdudagi helakpa kanda neba phalaktrise ko. Atopa malemgi akoibagi phibamda akaiba piba ahongba amana nonggi isingda acid ki saruk ka hena yauba isingna nong oina chuba asini. Asumna acid ki saruk ka hena yauba isingna nong oina chuba bu aikhoina acid rain haina khangnei. Acid rain na pambigi manada sokhalliba laina tina chelhalliba amasung lebak lehauda acid ka hena yaubuna pambigi jinjak manghalli. Isingda acid ki chang hena yaubana isingda leiba thawai panba singna hingbada apanba pi nga marung kokpa amasung macha onba ngamhande nga macha si.
ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯖꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯊꯥꯞꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯛꯀꯗꯒꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯡꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯣꯛꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇꯅ ꯍꯧ ꯆꯣꯡꯕꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯍꯩꯁꯪ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯗ ꯑꯦꯟꯚꯥꯏꯔꯣꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯊꯥꯞꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯁꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯥꯠ, ꯇꯨꯔꯦꯜ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯀꯣ꯫